라이탕작 샬 서러서티니 샬마리니 저라워 허르쿠퉁 저라워노 서러서티 샬마리니 허르쿠퉁 저라워노 아tum샤노 둘루 바하두르 까미 암세니 거럭자티 프라샤니 허르쿠퉁 저라워 nok hamui thapla chawi thangmani belaino tini wanama singja tini okokthai kothmarokno thanawi imang chawi tongi tongphuro okokthai kothmarokno thanawi tuidujun tipramo thani khunjorogo sokpaino tini o khorokja tiprashani hordibu jorawa nok hamui thangnani kokthai kothmarokno thanawi thangi nengmani yakulo nukha belaino tini wanama singja barokni nok nukhungni mungsabo marglia obahairokno thanawino tini borok thangi chubachu ya farmani mangpli kasai phaika tuidujun tipramothani bisingti phiaba obono borokni bisingti tini okokrok sajakha tini kami amcheni lukurok kami hataini lukurok o thai thaini lukurokno obahaikeno kami kasawi naikhakai tini jung nukhung tugyamang chini o tiprasarok phiaba tini mohai noktu khungrok khamjagi thapla chawi imang chawi tongphro tini mohaikeno ganawa o chawi rifaikai ganao phai kogrok lamrok sapaikai busukchi hatung hinino tini nok khamjakai lukurok bahaino tini o tuidujun tipramothani sengkrakrok no borok o kogrok no sai hormani kokma kasai phaika tini o chubachu yafathani thangi soguika marku eplukoloi subas deproma rothing koloi gospel koloi akosungrok thangino tini o nok nukhung khamjaknai o khorokja tiprasano yafarmani kokma tini kasau phaika tebo saikhnarika onok nukhung khamjaknai sakni kolomti khibuwi tangiti chawi tongchamani tini ani kapal sukte thamya ongkha hini bahaini tini khastini lukurokni baskango hekeba tini kokthung thumnai koktoma thumnerokni baskango bini kapalni birimani kokrokno sawi khnari mani koktoma kasai phaika tini mahaikeno bo sawi khnarika o khorokcha nok khamjaknai tiprasa bo tini hasti ganangino chini tiprasa injaknero nok nukhung hamya nok nukhung chukya anghai tini kapalni birima manjagrok tini kami amcheni lukurokno haikeba tini joto mahaike social work haitongnai tini neta hinjaknerokno kokkocharkha tini nasikdi ani khawo mungsabu kri mungsabu sanmani kri tini mahaikeno khaganang mayaganang hinjaknerok tuidujun tipramothani sengkrakrok ani nok nukhungo phai kanao bacha phai je chukmani yakni yapai ano yafarmabai ang tini belaino khapuru tini ba hino tini sawi khnarika o khorokcha nok khamjaknai tiprasa taibo o kokthai kothmarokno khanawi belaino khamjakha khorokcha tiprasa sengkrak tuidujuni sengkrak tipramothani tini marku eplukoloi bo sawi khnarika haikeno tini chung tiprasa nijaknerok chini o tiprasa tiprajigrok chung jotono gri nukhung chugya mahaikeno chung gri nukhung chugya rokno khanaka khai haikeba tini mahai bial rogok kalai tongo biriman rogok kalai tongo hungkai chung bai karangdi chung afrono norokni ganao bacha phaine tini bahaini tini khorokcha tiprasa sengkrak marku eplukoloi bo o kokthai kothmarokno sawi khnarbani kokthum thumnai koktoma thumnerokni bisingti Plumka joto sini dongoti bina nai viewers rokno जों oro tini phai sokpaijak Dulonjoy para na Dolotjoy para thangna kisudin saptao oro Dulonbahadu parao thangna kisudin oro current bai nangai nok thapla chai thangka bran nok kaisaban krikha thum khami thangbaikha obo khnawi chinare message sokpaikha chini tuidu जों tipramo thaongoi oro tongo nani former chini block president sokpaijak bobo tongo tai oro tongo chini four warriors TMP ni tipramo thani yang tongo bobo chini TMP ni warriors yang tongo chini kaisa o amchani no bobo hain chini four warriors no moi khai जों jot oro phai जों tini mairong bosta kaisa tai je chukmani जों oro chamung songjaknai tai piang moi khai जों tin choi chuba kha brang no asa khai buskang जों taibo mai tam nai khobor mangkhang kai जों chuba wan na asa nargi no asung no atkasa fung asirsi 3টা 3:30 সময় ঠিক aporono hor bachai tongkha aporo brokhe thuman drop ekdom nidra khlaima drop akhlai kunu silia হঠাৎ ke ekdom
wongkha hor basa jak hor bacha jakha ke tabuk ubahai tini boko kham bakam tini borok rok tonglai borok rok chalai jak brao ete tuktak khlai chini nogo bo tonkha alai tabukhe bini buai ni nok katal abo tongo arono parani brok kuthum laioi chuba abo khlaioi natlang khlaioi abo snamoi dugara okora haino berabai arono chobjak khata fire service rok le hor bothana rok le phara phaio phai borok tam rok saikalam fire service phaikha alai thanani abo bo phaikha oksiro busuk rok khoti rok thakana borok ni tabuk rok mahai nok asole samaldia je ang khlama tokhe rabar bo khamkha ahlai oino mane abo misteri khlaimani manei rao instrument rao ta abo bo khamai tongkha khampaikha narak maldia narak slab mairang lota jotono mairong abo mai jotono khampaikha nung samar Bikram sang monsom ko kami ni kami Dawlat Bahadur Para bo ati blogo dum saikalam abo Gumti Tripura Pompi population ka aro mol sompara purbo toichilong east toichilong BC under ompi block salkisa sekang boroni nok ko abo kakhap khami thangka current ni hoite hor basawoi pura bosibi dong thangka marang lota kichupon malia disum kichu malia boro abono sung khanawoi sung 20 minute tipra motha hoite sung borono subaso ranani phaika chini logi sung tinor sopajak chini former OMP block secretary tai chini bazar committee ni cashier tai chini logi tongoro oparani okra borok tai chini jara kormi rok masang sopaika sung oba haikeno chini tiprasa korino khungo sung subasoni bisingtino sung chini khamsani marino sakangui matlang lainai ang joto tiprasano no ang kobongna musungo ebong ani humble request tongnai tiprasa kuno hingsa ninda angyawoi sung chini thamsano wansogoi bukungbara chini je tiprasa joto thamsano wansogoi kaisa chaya somoi puro bini somoi hamya puro bono sung subalanyana